Kebarlo guys. Hem pen. Yo. Huar leng karlu ke la-ong ma lo inglong atovar penang ma hedi. Tum jike inglong mati. Si Bangalore chedam aphan kebar pon thulo. Rong ajo si dolang, neli hai hem pen ne. Ton da man. Hem pen. Avedetlo, subscribe ta video ta. Man hem pen nangbar rong ajo dam bomlo. Yo ho ali an dam aphan. Helo binglang. Lak hui lo arleng, karlu hedi. Inglong amonit pen inglong arun nangrel. Yo. Dam bomlo non. Tak rong bong anang le lo. Guwahati platform nangle lo don ke. Guwahati platform nangle. Non ke an chudon thansi dampo. Mun kenap dak ke train do an choi ma man ta nama choi. Bobok kenam dam ning lang kadak ke dirik van lo. May I have your attention, please? Guwahati station nangle lo. Penap ke dam nangle ta. Guwahati station do la ko. Penap atap. Train do. Penap atap rang to do train do nang nang do. Guwahati chipang ka pe. Tahu pulang do dam rong nang. An cholo ne. Platform lo. Guwahati nangle, le station nangle an cholo. Mobile camera hang tak pindeng hin kengthom ya. Rail station along si dolo, Guwahati nangle lo. Mo pen nangle ke la-ong amatsi di sangche lo dak. Ter lai ta dora dolo dak ke. Mane choi pi ter lap lo dudo. Gorom angse choi chehek lap lo. Lo bang mek jang pulo. Guwahati nangle lo station along si dolo don ke. Si kadokave ta nelitum mesen pen ha nelitum kedo apot han Bangalore an keleji aphan nangtum hirjume nangpi pen tha. Mesen pen choklem chodam dun meji aphan don marli atum. Nangtum nang hirjume nanghangpi tha, nangpi dun tha, nelitum ta ison nang chepa success ji aphansi. Hem pen dambom, bahirat cherang bom chedam bom lo. Laso akam lo chepa success ji aphansi dam bom lo. Nangtum support dun tha. Penap dap. Baji 6 ra minute 10 apor lom lo nelitum train ke-uthiji Guwahati pen Bangalore an kebarji aphan. Mane Guwahati si dolo. Guwahati rail station si dolo. Gorom ong masi dak tong tak ba. Gomen thakbe dama to sam kardom le. Bye.